Fernandes, 18-aastane temperamentne hispaanlane, kellel siin palju poolehoidjaid. 13. kohal on. Pärast lühikava ja 12. hulka tulek tähendaks juba auhinarahad. Ja täpselt. Nii et iga positsioon on tähtis ja kui ta jõuab 10. hulka, ainus hispaanlane on nendel võistlustel, siis järgmine aasta, kui leiavad veel mõne noore poisi, saavad Bernis toimuvatel Euroopa meistrivõistlustel hispaanlased kaks kohta välja panna. Javier Fernandese vabakava. Esimene hüpe on planeeritud neljane. Peaaegu oli ära ka. See läheb neljasena muusis kirja isegi.
äge esitus Javier Fernandeselt, selline piraat mängis oma osa täiega välja ja siin meil kõrval lausa püsti on tõusnud Filipp Candeloro olümpiamängudel kaks pronksi võitnud Euroopa meistrivõistlustel hõbedaid ja maailma meistrivõistlustel medaleid võitnud nimetas prantslane, kellele tõelise naudingu pakkus see kava, et vaatasin elas igale elementile kaasa ja tõesti üritas neljakordset teha ja sooritas ära ka selle maandumisel väike mure, aga milline kolm pool aksel, milline hüpete kombinatsioon ja kolmene flip. Tema vanust ja kogemusi armestades väga hea vaba kava. Ja tundub, et napsitanud piraat tegi oma elu valima parima kava ja lõpuni pidas selle vastu ja tegi tegelikult terve kava sõitis tegelikult välja arvatud see esimene neljane. Ja see oli ka ilma kukkumiseta. See läheb miinus kahega kirja. Sellest tuleb korralik punktisumma. Miinus kahega läheb see kirja, jah. Sellest tuleb nii palju, kui neljastele antakse. No kaheksa punkti vähemalt tuleb. Kui mõned aastat tagasi keegi ütleb, et hispaanlane hüppab neljast hüpet, siis seda ei oleks mitte keegi ostud, me oleks siis välja naeldud. Nikolai Morozov on tema treener ja koreograaf väga nimekas ja Ameerika Ühendriikides, Jaapanis ja Hispaanias harjutab see Javier Fernandez. Väga sisukas esitus. Ja usun, et sellega on ta raudselt kümne hulgas. Noh, praegu ta läheb liidriks, see on kõigile selge. Siin ei saagi teist võimalust olla, sellepärast ka teine inne on väga hea, sellel kaval tuleb. Ja kuna puhtad hüpped, siis need on kõik on enamuses siiski plussiga hüpped. Ja et siin tuleb tõesti väga tugev. Võib väga hea koha saada. Väga hea koha saada, selles... ja esikümne koht on kindlasti siin tulemas. Javier Fernandez. Ütleme nii, et kui väga paljud enne Hispaania iluuisutamisest mitte midagi ei teadnud, siis see mees maksab meelde jätta. Hispaania iluuisutaja Javier Fernandez kogus vabakava eest kohuringel. 119 punkti on tema varasem rekord on, aga vaadake, 138,33 punkti. Millise hüppe tegi see noor hispaanlane ja loomulikult võistluse liidriks 204,83 punktiga. See oli unelmate võistlus talle kahe kava summas. Sellist koori, sellist hüpet, no enam kui 20 punkti rohkem kui mullu maailmameistri võistlustel, nii et on teinud head.